Luto pag isda guys. Ala guys oh. Init kay guys. Oh. Legit ka na. Legit kasi tinikal na guys. Ala guys oh. Sana. Apa guys oh. Init na init guys oh. Init ka guys. Katay. Tulong ka na rin Jack. Wala lagi painit sa pan guys ha. Sa ay, hulog pa guys. Nabuang na meron. Lami mo na guys. Guys. Ano ko na karon? Ikaw? Tingnan mo teknikan to guys. Tara. Guys. Limit ka na guys. Sagdahan lang na siya. Tara kay gabukal ba na siya guys. Mainit po kayo.